Pamiarsa, Presiden RI Prabowo Subianto mraksain kawéntenan Sekolah Rakyat sané ngawit kalaksanayang ring warsané mangkin. Tetujuannyané antuk nambakin kemiskinan. Presiden RI Prabowo Subianto maosang, warsané mangkin pacang mungkah Sekolah Rakyat Berasrama sané pinaka pangupaya nambakin kemiskinan. Kahanan inucap taler katampenin olih angga akademisi. Akademisi I Gusti Bagus Artanegara ngwedarang, pamargi inucap wantah pinaka pangupaya pinih becik ring sajeroning nglimbakang baga pendidikan. Nanging wénten sawatara pahan sané patut kaurati becik, inggih punika nénten binayan siswa pantaraning swasta antara sekolah unggul, reguler, miwah rakyat. Tetujuannyané wantah antuk medalang kualitas SDM sané imbang. Umpamanya seperti itu. Nah, ini harus diwaspadai pendidikan yang diberikan kepada mereka ini, baik itu sekolah unggul, sekolah reguler maupun sekolah rakyat, harus sama lah. Jadi, terutama sekolah unggul yang dipersiapkan akan menjadi calon-calon akan mengikuti pendidikan ke luar negeri ini, jangan sampai mereka lupa kepada falsafah bangsanya sendiri. Karena itu, ketiga jenis sekolah ini betul-betul harus diberikan pendidikan bela negara yang baik, diberikan pendidikan Pancasila, diberikan pendidikan agama. Kaaptiang malarapan kawéntenan Sekolah Rakyat puniki sida mawasana ring panglimbakan baga pendidikan. Desak Aryani, Bali TV.